Bivhili ndi yavhuḓi. The Bible is good or it's a nice thing. A vha i vhale i ḓo vha ḓifhela nga maanḓa. Study the word and you will enjoy. Ngongo i ḓo vha ḓifhela u fhira tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshe vha vhuya vha tshi ḽa. Truly you will enjoy more than anything that you have ever I na eaten. phakhedzhi ya zwithu zwoṱhe zwine vhone vha zwi ṱoḓa vhutshiloni havho. The package of everything that you want in your life is in Arali the vha khou Bible. ṱoḓa u porofitiwa i ya vha porofita. If you want prophecy, the Bible will prophesy you. Vhaḓinḓa vha Mudzimu vha ri porofitaho vha vha vho ḓisendeka ngayo. The servants of God who prophesy us, they are prophesying us according to the Bible. A vha ri ndi ambe ṋamusi ngayo zwiṱuku. Let me talk a little bit about the Bible. Ṅwaha hoyu wo thoma. We have started this year. Ṋamusi ndi dzi 13 dza January. Today is the 13th of January 2019. Ndi tshifhinga tshine vhathu vha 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 khou dzhia dzi decision. It is time when people are making decisions. Khou amba na vhone Terry. I'm talking to you. Ndi tshifhinga tsha u dzhia decision. It is time to make decisions. Ndi tshifhinga tsha u ḓikhomita kha decision ye vha dzhia yone. And it is also time to commit yourself in the decision that you have made. Hu na zwithu zwinzhi zwe vha ri vha ḓo zwi vhona nga January. There are a lot of things that we have postponed and say, I will see this in Ene na January. zwino a vhathu zwi vhona ene January khou fhela. And even this in January, we haven't started and we are just about to end January. Ndi tshifhinga tsha u dzhia tsheo. It is time to make a decision. Zwi tshi kwama kereke. Concerning the church, Ndi tshifhinga tsha u dzhia tsheo. it is time to make a decision. Ndi u sedza uri kha worshiping team nda ndi khou itisa hani. It's to look what you were doing in the worship team. Na ṅwaha ndi khou itisa hani. What must I do or how am I going to Ndi do u it this sedza year? kha tshipiḓa tsha u attenda kereke ndi tshi lenga. Is to look when I was attending the church and I was always late. Is Uri to na look on ṅwaha that ndi part. a lenga na. Uri do I continue to be late even Ndi this year? tshifhinga tsha u sedza munikelo wanga wa ṅwaha wo fhelaho. It is time to look at my last year offering. Uri na ṅwaha ndi khou bvela phanḓa nga nḓila yeneyi na. Uri do I continue the same way I was doing last Ndi u year? sedza tshipiḓa tshanga tsha tshafumi. Is to look at the part of my tithe. Uri na ṅwaha ndi khou bvela phanḓa nga nḓila yeneyi na. Uri do I continue the same that I was doing it Hu na last muthu year? we nda vha ndi sa ambi naye last year. There was somebody that I was not talking to last Ndi year. khou bvela phanḓa na u sa amba naye Do na. I continue not to talk to that person? Ndo ima hafha ndi khou ṱoḓa u dzhia tsheo. I'm standing here. I want to make a decision. Dziṅwe dza dzi tsheo dze nda dzi dzhia ṅwaha wo fhelaho dzo ita uri ndi dzule ndo ima fhethu huthihi. Some of the decisions that I took last year make me to be stagnant. Dzo ntsalelisa murahu. They've made me to be stagnant. Thanga dzanga dzo no vha phanḓa. Other people or my peers are far away. Ndi tshi sedza tshipiḓa tshanga tsha thabelo. When I look at the part of my prayer, Ndo wana ndo salela. I found out that I'm lacking Na behind. ṅwaha ndi khou dzhia tsheo. Now, this year I'm making a decision. Thi ḓivhi uri vha khou ṱoḓa u dzhia tsheo ifhio. I don't know which choice you want to make. Vhaṅwe vha khou ṱoḓa u dzhia tsheo dzi si dzavhuḓi dza u paka vha ṱuwa. Some people want to make the wrong decision of quitting. Hu na vhathu vho netaho nga zwa ṅwaha wo fhelaho. There are people who are tired because of last year. Vha khou ṱoḓa u dzhia tsheo dza u paka. They want to make a decision of going away. Vhaṅwe vha boḓa hafha vha khou dzhia tsheo ya uri vha kereka fhano zwino u ya hoya. Some are here and they've made a decision that they are going to be members of this church. Ndi tshifhinga tsha u dzhia tsheo. It is time to make a decision. Kha ri ḓo vula Joshua chapter 24. Joshua 24. Ndi musi Mushe o no lovha. It was when Moses was already dead. Mudzimu o amba na Yoshua. God spoke to Joshua. A ri muḓinḓa wanga Mushe o lovha. He said, my servant Moses is no more. Dzhia holu lushaka. Take this nation. U li pfukise mulambo hoyu. And make the nation to cross over this river. river. U vha ise shangoni ḽe nda vha fulufhedzisa ḽone. Take them to the land that I've promised them. Zwi amba uri ho vha hu bva kha ḽiṅwe shango u tshi ya kha ḽiṅwe It shango. means it was getting out of another country to another country. Zwi fana na u bva kha muṅwe ṅwaha u tshi ya kha muṅwe ṅwaha. It is the same as coming out of another year into another year. Na vhone zwi khou tou fana hafha fhethu zwi fanela u fana na. Must it be the same? Hai, kha vha nthetshelese vha songo thetshelesa biko. Listen to me. Don't listen to Zwi yourself. fanela u fana na. Must it be the same? Hai. Hu fanela u tou nga a huna tsho iteaho. Must it be like nothing happened? Afha fhethu a hu ngo fanela u vha na transition. Is there not supposed to be a transition? Afha fhethu a hu ngo fanela u vha na metamorphosis. Is there not to be a change? Tshivhungu tshi a dzula tshi tshivhungu. Can a worm stay a worm? Makumba a dzula a makumba. Can the eggs remain eggs? Na ha fhiri a thothonyana. Can't the eggs hatch? Jesus. A ri vhoni tshisuse. Can't we see a butterfly? Jesus. Vha dzula vha khou kosokokovha fhasi. Do you want to remain crawling? Ri khou koso dzula ri tshi ni takula. Trying to make you to stand up. Ri tshi dzula ri tshi ni khuthadza. Trying to comfort you all the U nga ri time. inwi anu mathada a fhira vhaṅwe. As if your troubles are more than other people's Tshentshani ni problems. vhe tshisusuvo. Change and be a butterfly. Amen. Ndi ṅwaha muswa hoyu. This is a new year. Arali no vha ni khou tshila nga u luvheleliwa. If people were always begging you, Ni tshi ḓa kerekeni ngauri na founeliwa. you come to church because somebody beg you and call you and beg you. Ai, shandukani ma. Change. Fly, eagle, fly. Fufa goni fufa. Mushe, Joshua u khou amba na Vhaisraele. Now Joshua is speaking to the Israelites. Mudzimu uri nkuvhanganyele vhone. God said to Joshua, gather the Israelites. Ndi khou ṱoḓa u amba navho. I want to talk to them. Ndi vha humbudze zwithu zwe vha zwi hangwa. I want to remind them something that they've forgotten. Kha ri ḓo zwi thoma. Let's start. Verse 1. Ngavhuya Yoshua a kuvhanganya matsinde oṱhe a Isiraele muḓini wa Shikheme. O vhidza vhahulwane na vharangaphanḓa na vhahaṱuli na vhakoma vha Isiraele. O vhidza vhathu vhoṱhe. He called everybody. Na vharangaphanḓa. Even the leaders. Na vhafunzi. Even the pastors. Na dzikomiti. Even committees. O vhidza vhathu vhoṱhe. He called all the people. Jesus. Mudzimu o vha a na fhungo. God wanted to say something. A khou ṱoḓa u ḽi vhudza kereke. He wanted to tell the church A something. vhidza tshivhidzo tshothe. Then he gathered everybody. A vhidza na vharangaphanḓa. He even called the leaders. A amba nga mulomo wa Yoshua a ri. Then he spoke through the mouth of Joshua and said, Joshua a vhudza vhathu vhoṱhe a ri, Muṋe washu Mudzimu wa Isiraele u ri, kale kale vhomakhulukuku waṋu Thera khotsi ya Abrahamu na Nahoro vho vha vha tshi dzula seli ya mulambo wa Yufrata vha tshi luvha miṅwe midzimu. Hone nṋe nda dzhia makhulu waṋu Abrahamu nda mu bvisa shangoni ḽa seli ha Yufrata. Aha, kha vha sedze hafha. Now listen to this. Musi Abrahamu a tshi vhidziwa, when Abraham was called, o vha a khou bva muṱani hune a vha na muṅwe muṱhannga. He was coming from a family where there was a young man. Kha Abrahamu na Nahoro, In Abraham and Nahor, Mudzimu a dzhia Abrahamu. God chose Abraham. Yeah. Yeah. Ho vha hu na Nahor. Nahor was there. Mudzimu a dzhia Abraham. God take or took Abraham. Le beleilwe le le ba bakae? How many of you siblings? Modimo a dzhia wena. And God Jesus. take Dr. Selepe. Jesus. Gare ya bana ba bomma. In the midst of all your siblings. Modimo a kgetha wena. And God chose you. A ena le purpose le bophelo bja He gago. had a purpose with your life. Ne a tlo ba a tšere He Nahoro. could have taken Nahor. Ya. You are preaching. O ba tshi ḓo dzhia Nahoro He could vhone. have taken Nahor. A litsha Nahoro. But he left A Nahor. dzhia vhone. And he took you. Kha vhana vha Thera. In Terah's children, Ho vha hu na Nahoro na Abraham. there was Nahor and Abraham. A vhona Abraham o fanela. Then he saw that Abraham was A worthy. dzhia Abraham. Then he took Abraham. No bebiwa ni vhangana life. How many? 7. Vha Seven. 7. Ini ni to no ni tshi tou vha wa right kha vha vhathu. Were you the right one? Why no dzhiwa? Why were you chosen? Ndi Mudzimu o zwi itaho. Ndi tshilidzi Amen. tsha Mudzimu. It is the Amen. grace of God. Muṱani wa havho In your family, a litsha vhoṱhe. he left all other A children. nanga pastor life. But he chose you, Pastor Life. Jesus. Kha vha ḓo amba na muthu ane a vha tsini navho. Talk to your neighbor. Uri vhukati ha vhana vha miavho. That in the midst of all your siblings, Mudzimu o nanga vhone. God chose you. Amen. Hai. A vha zwi pfini. You are not hearing this. Vhukati ha vhana vha vho Lotha. Yeah. In all Mr. Lotta's children, Mudzimu a Jesus. nanga Abele. God chose Abel. Oh, Jesus. Muṱani wa hashu In my family, hu sina tshithu. where there is nothing, A sa sedze vhulapfu na vhupfufhi. he didn't look at the shortness or A the, sa sedze u funzea. he didn't look at the education. A nanga nṋe. He chose me. Jesus. Amen. Vha khou tamba nga u nangiwa. You are playing with the choice. Vha khou tambisa u pfi cell leader. You are playing with that status Vha of being khou a cell tamba nga leader. u pfi branch leader. You are playing with that position of a branch leader. Kha muṱa wa havho a hu ngo vhuya vha na branch leader ni. In your family, there was Ha never hanu a a hu ngo vhuya branch vha na leader. muporofita In ni. your family, there was never a prophet. Jesus. A ri vhi serious hafha fhethu na. Yeah. Let's be serious. Ho no vhuya vha na protocol ha hanu afha. Katrina. A huna. Jesus. Mara Mudzimu a nanga Kate But God chose Kate. with a purpose. Anandibo. Yeah. Jesus. A vha muthu phepho vhone. You are not an ordinary person. Naho vhathu vha tshi nga vha vha tshi vha dzhiela fhasi. Though people are belittling you, Mudzimu o vha phikha. God has picked you. Jesus. Ndo nangiwa nga Mudzimu nṋe. I'm chosen by Vho God. nangiwa nga Mudzimu vhone. You are chosen by Make God. no mistake, vho nangiwa. Asongo kaka, you are chosen. Hetsho tshe vha fara tshone That which you are ndi holding tshone tshine Sathane a khou lwela is tshone. that which the Vha devil tshi is vhona vhone after. vha tshi tsa vha tshi gonya, When you see yourself zwithu going up zwavho and zwi down. sa lugi When huṅwe. things are not coming around, Mbidzo yavho ndi mathada Your calling is a muvhusoni wa problem. Sathane. In the kingdom Habe of vhone vho darkness, vhidziwa. you are called. Mbidzo yavho yo vha dzhenisa khakhathini. your calling has put you in trouble. Arise and shine, Jesus. for the glory of the Lord is risen upon your life. Kha vhutshilo havho. Yeah. Oh, Jesus. Vho vhidziwa vhone. You are called. Vho nangiwa nga Mudzimu. You are chosen by God. Kerekeni yeneyi In this church. uri kereke i penye. Jesus. Ho vhidziwa vhone. You are Hu called. si na horo. Not Nahor. Jesus. Kha vha pfe muapostola vho dzula fhasi. Listen to this. Abrahamu a beba Isaka. Yeah. Abraham begot Isaac. Isaka a beba Esau na Yakobo. And then Isaac begot Esau and Jacob. Mudzimu vha ḓivha u ita Bivhili iri Mudzimu a dzhia Esau a mu fha dzithavha. Then the Bible says God took Esau and gave him the mountains. Ndi uri o vha khou ri space. O vha khou ri kha vule tshipeisi. Space. Kha ite tshikhala. Hu na vhathu vhe Mudzimu a ri space. There's some people vhane Mudzimu a khou A ri tshi kha khou vha vule itela nṋe na tshikhala. vhone. Hallelujah. A ri kha vho Masindi vho bebiwa na vhone. He said to A ri Masindi was space. A ri ṅwananga a ise mushumo wanga phanḓa. So that Kha my hoyu children ane a can dzula take na hoyu space. Kha vha ite tshikhala. Kha vha vule tshikhala. Nṋe nda bebiwa na muṅwe ri vhavhili ri matwinsi muapostola. Nṋe nda tshila houḽa Mudzimu a ri space. I was born with another twin, but I live Vhone vho tou itelwa And space. God said, make Ho vho tshikhala. fanela ho dzhena muṅwe. Ho vho fanela ho setiwa muṅwe. Mara Mudzimu a ri space. Iwe iya dzithavhani. Go to the mountains. Iwe iya dzithavhani. Go to the mountains. Yakobo ndi na mushumo naye. I've got Iwe iya something to dzithavhani. U songo mu vhangisa. Amen. Don't go against him. Jesus. Hey, hezwi a thi athu zwi pfa. Yeah. Uri Mudzimu a ri Esau And God said, Esau, iya dzithavhani. go to the mountains. A mu fha dzithavha. He gave Esau A the ri ndi mountains. dzau. He said, those mountains belong Uri to a you. songo kona u vhanga. So that he cannot come Vhaṅwe against vhathu you. vho fhiwa zwithu Some people are given uri vha something ite zwone. so that they're supposed to Uri vha sa vhangise vhone so that hafha. they mustn't trouble Vhone you. vho fhiwa hei You mbidzo are given this uri calling vha i tshimbidze. so that you can make it go Ho forward. itiwa space na provision A Jesus. chikhala was made hu tshi khou itelwa vhone. for you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Arali vha vha tshi ḓivha biology zwavhuḓi, If you know biology very well, ḓuvha ḽe vha sikiwa the day that you were made or created, ho vha hu na dzimilioni na dzimilioni dza mbeu. there were millions and millions of sperms. Ho vha hu Amen. na dzimilioni na dzimilioni dza mbeu. There were millions and millions of sperms. Hedziḽa dziṅwe mbeu dza sa mele ha mela vhone. But those other sperms didn't germinate, but you germinated. Jesus. Ah, you are not hearing this. Jesus. Ho vha hu na dzimilioni na dzimilioni. There were millions and millions. Ha hashu zwa vha khwine ra ḓa ri vhavhili. At my family, it was better because we came twins. Mudzimu a ri naho no ḓa ni vhavhili mara muṅwe falo space. God said, though you came to, but somebody must space. You were born out of millions and millions of Vho bebiwa kha u bva kha dzimilioni na dzimilioni dza mbeu ya tshinna. Amen. Why vha sina ndavha na vhone vhane? Why don't you Jesus. care about yourself? Why vha sina ndavha na vhuimo he Mudzimu a vha fha kerekeni? Why don't you care about the position that God Why vha has given sina you in this ndavha na church? vhuimo he Mudzimu a vha fha muṱani wavho? Why mara? don't you care with the position that God has given you in that family? Jesus. Yakobo Jacob, a vha wa lutsinga he was of the bloodline lune lwa fa lwo beba i kereke. that must give birth to this church. Yakobo a vha na vhana vhanzhi vhanzhi. Jacob had many children. Mudzimu a Mudzimu a vha bvula vhoṱhe havhaḽa vhaṅwe a vha sendedzela kule. Amen. a dzhena Yosefa. And then Joseph entered. Reuben, Simeon, Levi, Judah, Dan, Naphtali, Gad, Issachar, Zebulun, Joseph. Vhoṱhe vha spacer. Ha All of sala them, vhone. they have to give way. Ha sala mudzia miloro Yosefa. And then the dreamer was left. Jesus. Ah, Zwiṅwe zwithu. Vha zama mu dzhenisa mulindini. And they tried to put him in the pit. Vha mu tipe mulindini. They A thi covered ḓivhi him in uri the pit. maḓini mulindini o vha u na mini ni. There was nothing. The Bible says there was no water. Jesus. Mara a bva nga tshilidzi. But he came out because of the grace. From the pit to the prison. A bva mulindini a ya khothoni. From the prison to the palace. A tshi bva khothoni a mbo ḓi ya musanda. You are not hearing A this. vha khou pfa hezwi zwithu. From the pit to the prison, from the prison to the palace. U bva mulindini u ya khothoni, u bva khothoni u ya musanda. Vhone vha kha ḓi tou vha kudindini nyana You so. are in this small pit, Mulindi wa u sa shuma. the pit of not working. Vha khou humbula u ḓihungela nga henengei. And you want to hang yourself down there. Hallelujah. Amen. Mudzimu o vha a khou humbudza vhathu afha God was reminding these people uri vha khou bva gai vha tshi ya gai. where they are coming from and where they are going. Verse 5. Ngavhuya nda ruma Mushe na Aroni nda ita uri Vhaegipita vha welwe nga khombo khulu. Ndi musi Yosefa o no vha Egipita. It was when Joseph was already in Egypt. Mudzimu a ruma Mushe na Aroni God sent Moses and Aaron uri vha yo bvisa avha vhathu. so that they can take that nation. Haya mafhungo Now this news, kha vha humbudze uri vhone vha bva gai. let it remind you where you come from. Now you are preaching. Amen. Yeah. Vhone vha ḓivha vha hangwa. Ay, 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 ay. Forget. Kha vha humbule uri vha bva Jesus. gai. Remember where you come from. Jesus. Hey, Uri vha tshi vhuya vha ima hafha. Yeah. Vha khou bva gai. where are you Amen. Ndo vha coming ndo from? sedza tshinepe tshanga tsha kale I was muapostola. looking at my Ndo vha photo. ndi si muthu ndi tshithu. I was not a human being, I was a thing. Huṅwe ndo fara segerete ndo fodiwa ndo ri Somewhere I was holding ndo fara na cigarette. dzikhundu ndo ambara maburele. You are coming from far. Jesus. Aisali Yeah. humpitela Jesus. ke maketse fela a huna tshiṅwe tshithu tshine vha nga tshi ṱongisa vhone. There is no other thing that you can A boast huna about. thundu ine vha nga i ṱongisa vhone. There are no material Jesus. things that you can Vhone vho boast to about. ima vho rali. Yes, you are. Na zwe Mudzimu a vhea nga ngomu havho. What God has You put are unto you. more than gold. Jesus. Vha wa nṱha u fhirisa na gold. Amen. Yeah. Mudzimu u khou humbudza vhathu hune vha bva hone. God is reminding people where they are coming U from. khou vha humbudza na kereke ine vha bva khayo. He's also reminding the church U that khou they vha are coming from. humbudza na mbumbelo ye vha bva He's khayo. also reminding them of the womb that they A come vha humbudza na malwadze e vha fhira He also khao. reminds them the diseases that they went through. Jesus. Ke mo Oh, yes. Jesu. Yeah. Nna ke ya mo tsebo Jesu. Oh, yes. O ntirela tse di botse. Naho vhone vha nga vha vha sa ṱoḓi mara a tshi funa u ya funa. Even if you Naho don't want to, neighbor yavho i but sa if he is funi willing, he's a tshi willing. funa u ya funa. Whether your neighbor Naho likes it or mashaka not, avho a sa if he's funi willing, he's a tshi funa u ya All funa. your relatives don't. If he is Jesus. willing, he is willing. Vhone vho dzhena tshikolo vhaṅwe vhathu vha sa funi vha phasa. You went to school when Vhone vho other people dzhenela were not willing. interview But you vhaṅwe passed. vhathu vha sa funi You went to vhone the vha phasa. interview, sir. Vhone When vha other fhaṱa people nnḓu didn't heiḽa want, vhaṅwe you vha sa built funi that house, vhone vha fhaṱa. When other people didn't want you to, but you built. Umau Jehova Rabo yandala bosha Umuhau Jehova Umuhau Tate wa Israel we You Israel, humbule he nda u bvisa hone. remember where I took you from. Ndo u bvisa zwanḓani zwa Farao I took you out of Pharaoh's hand. we vhathu vhoṱhe vha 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 tshi mu shavha. Who people, everybody was afraid Mara of. nṋe nda u bvisa nga tshanḓa tshanga. But I took you out through my right Nda u hand. vhea kerekeni heyi. I put you in this church. Wo hangwa You zwino. are forgotten now. Jesus. You are Mara preaching. why vhone vha tshi Ḓi-reserva vha kerekeni. Why are you reserving yourself while in the church? Ape uri vhone vha ḓi-reserva ndi a zwi vhona. I can see that you're reserving Uri yourself. vhone vha na potential ya u ita zwikene na zwikene ndi a zwi ḓivha. I know that Mara vho you are to do something, ḓi-reserva but a vha you are khou ita reserving. tshithu kerekeni. You are doing nothing in the church. Jesus. A vha khou ita tshithu avha. You are doing nothing. Ri na vhalidzi vha keyboard vho dzulaho. We have got people who can play. Ri na vhaimbi vho dzulaho. We have got singers who are Ri sitting na down. vhatambi vha bass guitar vho dzulaho. We have got people who can play all these Ri ite instruments, but they mini are riṋe seated. zwino? What must we Ri do na now? vhafunzi vho We dzulaho. have got pastors who are seated Vha down. khou koreka, vha khou raithisa vha tshi They rongisa. are busy writing. Yeah. Jesus. Havha vhathu vho dzulaho nga phanḓa a vho ngo to ḓi a vho ngo to dzhiwa murahu vho to ḓa. These people who are seated in front were not taken from the back. A vha They mphi, brought havha vhathu vho to ḓa, vho to ḓa havha. They Yeah. brought themselves. Vho to fhira vhone vha murahu vha fhira They vha passed ri ri you. na zwe They Mudzimu a went ri through fha you and said, ri "We khou have ṱoḓa got uri zwi shume what God has zwingonani. given unto us. We want those things to be able to be seen. Vha songo ita zwitshele vho dzula afho murahu. Don't grumble. Kha vha fhire. Vho dokotela vho wana kereke i hone yo no ḓi vha hone. When the doctor came, Vha the tou church was already. vha tou vhanyuludza. Hey, Vha ri ke dio hwelana kwa boa re ba she maneuvered nna ke hwa ke ya pele. and said, Ke nyoko berekisa se ke beng le I'm not sona. going to sit at the back. I'm going in front. I'm going to use what God has given me. Vha dzule henefho vha na mpho ya Mudzimu. Arali vha ṱuwa phanḓa ashu ri ḓo ri muthu o lalaho hafha a ri khou yo amba tshithu ngaye, ri khou yo rera evangeli. If you sit there and you have got something that God has put unto you and you are not doing anything, the day you die, we will just say that we are not going to do anything. We are just going to preach the word. Jesus. Because there will be nothing to talk about. Jesus. It is very much serious. Jesus. Zwe vha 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 tshi mbudzisa dzimbudziso dza Bivhili ndi tshi vha funza, When you were zwino vho asking me- luga vha khou yo fara sele. Now you are ready to leave the cell. Jesus. A vha hane henefha kerekeni yo ḓala. Say no here in the church. Vha sa hani zwi amba uri vho tenda. And if you are not refusing, it means you are accepting. Mudzimu a ruma Mushe God sent Moses. a ya dzhia Vhaisraele He took the Israelites. a tshimbila navho. Then he walked with them. Musi vha tshi khou tea u pfuka, When they were supposed to cross over, crossing the Red Sea, Ah, vha tshi fanela u Jesus. pfuka lwanzhe lutswuku. ro fhira Jesus. hune ha pfi ra tshila Vha swika lwanzheni lutswuku, They reached at the Red Sea. murahu hu na maswina, At the back there were enemies. phanḓa hu na lwanzhe, In front there was the sea. nga matungo hu na dzithavha. And in the side there were some mountains. Ha sikiwa luimbo, Then they created a song. be still Oh, yes. Yeah. and know that I am God. Be still and know that I am God. Be still. symbolizes the forgiveness of sins. U pfuka lwanzhe lutswuku zwi amba u sumbedza u hangwelwa ha It zwivhi. symbolizes baptism. Zwi sumbedza ndovhedzo. Zwi sumbedza uri zwilala zwo fhela, ri khou ya kha zwiswa. It shows that the old has passed and we are going to the new thing. Zwi amba ro crossa afha It fhethu. means we have crossed over. Ro fhira kha cross We over. have passed the A ri crossover. tsha amba nga zwa We Egipita. are no longer talking A ri about tsha the things amba nga of zwa Egypt. mahabu a We are Egipita. no longer talking about the Zwino ro watermelons pfuka. of Egypt. For we have crossed over. Mudzimu a vha pfukisa. God made them to cross over. Hu na vhathu vho hangwaho he vha pfuka hone. Some people have forgotten where they have crossed over. Jesus. A vha ḓo vhuya kha sense dzavho nyana. Yeah. Come back to your senses. Vho hangwa he Mudzimu a vha fhirisa hone. You have forgotten where God has made you to pass. Abe Vhaisraele vha vha si tsha ḓivha uri zwavhuḓi vhuḓi afha ri ḓo pfukisa hani. The Israelites, they didn't have any knowledge how they were going to cross over. Vha vha si na zwikepe ni. They didn't have boats. Vha vha khou tshimbila nga milenzhe. They were walking, preaching. Mudzimu a bvula nḓila. Yes. Yeah. Jesus. Yeah. Oh my God. Oh Jesus. Mudzimu a bvula nḓila. God made a way Hu si na nḓila. where there was no way. Yeah. Maswina a vhona ungari nḓila yo bvulelwaho vhone yo bvulelwa navho. And the enemies thought that the way that was made for the Israelites was also theirs. Nḓila ho vha vulea yavho nṋe na vhone The way was made just for you and me uri ri fhire. so that we can pass. Maswina oṱhe a ri tevhelaho nga murahu All the enemies who are persecuting a nga us, si ri swikelele they won't be able to reach ngauri us maḓi Mudzimu a bvula because that u water, ḓo dovha a vhuyedzedza. God will make sure Rine that ro the fhira water comes homaho. together again. And then we'll pass in the dry land. Maswina oṱhe ane a khou vha tevhela ṅwaha hoyu All Oh, Jesus. enemies that are persecuting you o this hwala year, muya wa vhutshivha wa uri vhone vha sa bvelele. Jesus. having that spirit that you mustn't prosper. Mudzimu u khou bvulela maḓi ane a God, ḓo kanula vhukati havho naho. God is making sure Amen. that there is water that will divide between you and Abe your enemies. Bivhili i ri o ḓisa na swiswi hafhaḽa vhukati. Yes, it's true. And the Bible said he also brought darkness. A hu ngo vha maḓi fhedzi, ho vha na swiswi. Not only water, but there Ho was vha na also tshahihi darkness. hafhaḽa vhukati. There was also darkness. Eh. Vaegipita va si kone u vhona Vaisraele va tsini navo. Ay, ay, ay. Swina ḽavho ḽi ḓo ri ḽi vha phuphuledze Your enemy will try to ḽi touch tshi vhona you, ungari ḽi tsini navho. thinking that is near Mudzimu a you. ḓisa swiswi But God will Amen. bring vha sa darkness. swikeleleye. Yes. Vhone vha swikelelei. Yes. A vha kwamei ṅwaha hoyu. Thank you, Untouchable Jesus. This year, you are preaching, man of God. Thank you, Ndi ri Lord. Mudzimu a tshilaho The living o God, vhidzaho nṋe na the vhone one that Thank you, called you Jesus. and kha ite I. swiswi Yes. vhukati hanga na maswina anga. Vhukati Hallelujah. hanga na maswina anga. Hallelujah. Sa swikeleleye. So that Thank you, I am Jesus. unreachable. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. You are unreachable. Yeah. A vha swikelelei na ṅwaha. You are Amen. unreachable. Pulani this year. dzoṱhe dzo itiwaho dzi tshi itelwa vhone. Whatever Oh, plan that they Ri ri did for you, swiswi we are vhukati. saying darkness. Jesus. Amen. Pulane dzavho dzo fholodzaho ṅwaha wo fhiraho All the Jesus. plans that were aborted or miscarried last dzi a year, takuwa zwino. they are standing up Dzi a this takuwa year. zwino. They are standing up this year. Maswina a takuwaho nadzo All the enemies that a are yo coming, ṱangana na they're swiswi. gonna meet Jesus. darkness. Yeah. Kha iyi thavha In this mountain, ndi ḓo ṱusa sila Yeah. I will take out that ḽo tipaho tshakha dzoṱhe that has covered the kha whole uyu nation. mufumakadzi a sa ḓivhei In this woman that is tipiwaho. unknown, that is covered. Mufunzi o The tipiwaho pastor that is covered. Muporofita o tipiwaho. Prophet that is Ashara covered. yo tipiwaho. Usher that is Ndi ḓo covered. bvisa I will sila. take out the cloth. You are preaching. Ndi kale vho tipiwa vhone. It has been long that you have been Ndi covered. kale bisinese yavho yo It tipiwa. has been long that your business Ndi has been kale covered. mushumo wavho wo It has tipiwa. been long that your Ndi job has kale been covered. phodzo yavho It yo has been tipiwa. long that your healing is covered. Kha iyi thavha. Oh yes. In this mountain. Rabosha la bandebo. Jesus. Abe thavha ndi vhone. Jesus. Abe thavha ndi Jerusalema. The mountain is Abe Jerusalem. thavha ndi Mount Zion. Thank you, Abe Lord. thavha ndi kereke ya Thank Mudzimu. you, Mountain is the Jesus. church of God. Nakani zwi ḓivhi uri mivhili yavho inwi ndi nnḓu khethwa ya Don't Mudzimu you know that your bodies are the temple of God? ine muya mukhethwa wa dzula khayo. That the Holy Spirit dwells in. Ndi thavha yo tibiwaho. It is the mountain that is covered. Vha ḓo pfa vhathu vha tshi vha vhudzisa vha na vha vha gai tsha kale kale na. People will ask you, where have you been? Ndi musi sila ḽo bva. That is when you are uncovered. Nga murahu ha u rera vho mmela mbani. After preaching, Vhathu vha tshi ri Mr. na Man, iyi preaching yo vha i gai. people will be asking, Ho where bvisiwa was this preaching? sila. A cloth is taken Muṅwe out. ṅwana we a vha sa ḓivhi metse u khou yo ḓivha metse. Vha tshi ri mulandu A student a ri ho who didn't bvisiwa know mathematics, sila. when they ask her, he or she will say the cloth is taken out. Jesus. Ke mone Jesu. Oh yes, Lord. Nna ke ya mo tsivha Jesu. Indeed. O ita zwo balelaho makhulu wanga vhone. He did what my grandparents O ita couldn't zwo do. balelaho khotsi anga. He did what my O ita father zwo couldn't balelaho mukomana He did wanga. what my elder brother couldn't do. Ke mone. O tlo mmona today. You are going to see him today. Yena uthi Okay. Ke opela maitshwaronyana doctor. Behave yourself. Maitshwaro doctor. The preaching is too much, Pastor. Ba fhira They passed. Jesus. vha kanda homa. They stayed where it was dry. Musi vho no vha nga ngei. When they were on the other side. Musi vho no vha nga ngei. When they were on the other Musi side. vha tshi vho tou ri. Yeah. When they were just peeping what was happening. Musi vho no vha nga ngei. When they were on the other side. Seli na luḽa. On the other Vho side. fhira na mulambo wa Yorodani. After passing the river Hafhaḽa he ra dovha Jordan, ra lovhedziwa where we muapostola. were baptized, the senior pastor and the apostle. Mushe amba navho. Moses spoke to them. Arali u shumela Yehova zwo ni dina. Yeah. Joshua said, if you are Do tired no vhala verse of 15. serving God, Arali ni sa funi mushumela dinangeni namusi ane na ḓo mushumela inga vha midzimu ye vho makhulukuku wanu vha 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 tshi shumela ngei seli. Seli. Ngei seli. Fura. Seli ya Efrata. Kana midzimu ya Vhaamori. He's talking to the people who have crossed over. Hu khou ambiwa He was talking to the people who have mara crossed vha over. kha ḓi rabela zwa seli na luḽa. But they were still serving what they were serving on the Vha other tshe vho fara muthu nga mbilu wa seli. They were still holding some grudges against somebody on the other side. Vho balela the Red Sea. They couldn't conquer the Red Sea. Vho balela lwanzhe lutswuku. They couldn't conquer the Red Sea. Vho balela malofha. Vha fhira na muthu. Oh, you passed with somebody or holding somebody. Muṅwe o fhira na 20. Some passed over with 20 people or holding 20 people. A khou nupela navho a vha ṱhwaṱhwaisa. Drowning with U them. navho nga ngei. Carry them to the other side. In the heart, not physically. Muṅwe o fhira na mufunzi ene mufunzi wa lemela ma. Some crossed over with the pastor. And Mufunzi the, na pastor gave. nḓodzo vha lemela vha The pastor and the anointing. mara vho fhira navho. But you crossed over with them. A ri zwino Joshua o kwata afha. Now Joshua is angry. Uri ni a ḓivha uri o fhira gai na. He said, do you know where we have Ni khou passed? ṱoḓa uri mini Mathupha? Nga amplified. If it's unacceptable in your sight to serve the Lord, If it is unacceptable, not on my side, but in your side. Arali kha vhone If in you, u shumela Mudzimu zwo vha netisa, you are tired of a serving thi God. khou amba kha nṋe I'm ni. not talking about me. Nṋe ndi khou ṱoḓa u dzhia decision I zwino. want to make a decision. Ndo ima na muṱa wanga, Standing with my a thi family. ḓivhi vhone. I don't know about Ndi khou you. ṱoḓa u dzhia tsheo But I want to make a decision zwino now uri nṋe that I, Jesus. arali ndo vha ndi tshi konḓa, if I was hard, a thi tsha ḓo konḓa. I'm not going to be hard. Thi khou amba vhone arali vha khou ṱoḓa u fhira na u konḓa, konḓani ni tshi ya. If you want to cross over with that hardness, Hangei kha nzumbululo musi Yohane o fhedza uri in Revelation when John a is preaching, tshinyaho kha tshinyi a tshi ya, that those who do evil, let a them itaho zwivhi kha ita a tshi ya. let those who do Khufha ndi a vhilula u ḓa But I'm coming na malamba ndi ḓa naho. with rewards. A vhengaho kha vhenge a tshi ya. Let the one who hates continue to hate. O balela the Red Sea. The Red Sea. Lwandle lutswuku. Joshua a kwata. And Joshua was angry, A khou vhona vhathu vha no khou ita zwithu zwa 2018 nga 2019. seeing people who were doing things of 2018 in 2019. Okay. A kha ḓi tshila kha 2018. You're still living in 2018. Na musi kha vha ambe vha bule vha dzhie tsheo. Today, make a decision. Muporofita Elia o vhuya a amba na vhaporofita vha Baali na vhaṅwe vhoṱhe a ri arali Baali a Mudzimu, Prophet Elijah once said to the prophets of Baal that if uri ni Baal ḓo is guma indeed God, lini u ima kha two opinions. when will this end? That you stand in two opinions. In Nga ngomu, nga nnḓa. Nga ngomu, nga nnḓa. Vho soliwa out, vho presiwa in, a vho ngo lumelisiwa out, vho lumelisiwa in. You are changing all the time, Yeah. just like a chameleon. Vha ḓo i fhedzisela lini u ima kha mihumbulo mivhili? When will you end this Arali Sathane ya Mudzimu, of undecisive mind? If the devil is God, kha vha rabele ene fhedzi vha litshe u ṱanganyisa. then serve the devil. Stop mixing things. Mudzimu a thetshelesaho. Ayaya. Jesus. Mudzimu a konaho. Dzina ḽa Yehova. Aba malwanje na dzithavha. Jesus. Oh yes, Lord. Zidivha iwe Yehova. Sina lavo. Dzina ḽa Sina lavo. Yehova. Malwanje na dzithavha. Zidivha iwe Yehova. Sina lavo. Sina lavo. Dzina ḽa. vho no pfuka After they've crossed over, vha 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 tshi vho fara zwa murahu. they were still holding the things of the other side. Ri thoma nga uswa hafha fhethu. Amen. Let's start afresh. Ro fhira kha malofha. We have passed through the blood. Ro ṱanzwiwa zwivhi. Oh, We have been yes. washed. Ro hangweliwa We have zwivhi. been forgiven. A vha nṋe. As for me, A vha vhudze na hoyo muthu we vha langana naye uri a ri nga iti. tell even that person that you are not going to do it. Whatever that you agreed Vha ri on. nṋe ndo tshentsha a vha nṋe He said, I've changed as for me na vha muṱa wanga and my family. ri ḓo shumela Yehova. We will Oh, serve yes. the Lord. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Jesus. Kali u shumela Yehova zwo ni dina ambani na musi ni bule a ne na shumela ni shumela Yesu na kana ni shumela Satane ari gwadame. Oh yes, Lord. Misimu inolala. Midzimu inorara. Ari gwadameli mizimu inolala. Ari gwadameli midzimu inorara. Ari gwadameli mizimu inosvipa. Ari gwadameli midzimu inosvipa. Ari gwadameli mizimu yasimbuzi. Ari gwadameli midzimu yazimbuzi. Ripururu TWCC. Aibo. Yo, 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 yo. Arerererere.